Guys, ada yang sama gak sih kayak aku? Lagi kerja, tenggorokan gatel, mau batuk, tapi takut orang lain dengar. Eits, tapi untuk sekarang aku udah gak khawatir lagi. Karena aku punya ini nih. Gurah Flubat dapat melegakan tenggorokan aku, serta meredakan batuk berdahak dan batuk kering, juga dapat menurunkan demam loh guys. Nah, buat kalian yang lagi mengalami hal yang sama kayak aku saranin buat kalian pakai ini nih, Gurah Flubat. Belinya di mana? Di Panca Herbal lah.